Sampinan kesenian dulu, Cyril. Sampinan kesenian. Maju dulu, Pak, maju, maju. Sembeqne kurang ini. Sembeqne. Apa ini? Bela jas terus, Be, ya. Dengan sembeqne juga nah. Sembeqne juga nah. Kan biasa menanu jaranan je. Ada yang ngombe catering kan, bukan? Hah? Masa dia? Wah, tadi dia cerita aku, baru aku nyoting di Mudi baru. Ada 6 juta. Iya, kayak mau. Ndeq ulah, ndeq ulah, Serena. Ndeq ulah, ndeq ulah. Salah ini. Musibah. Ini saya salah lah. Ini kan anehnya ini loh kan ini. Nah, yang kurang. Oh. Jaran ini ya teri loh kan ini pada turunan si Pelembar ini. Ini nyongkok apa julan lagi, lagi julu gitu kelepak. Ndeq kayak kurang sembeq ni, ni apa gak? Biasa berdarah ni, ni, oh. Mandi be ya, pilih jalan. Ya teri, ya teri lah kan ini turun jalan ini. Musibah berarti ndeq na anu kan. Naraq kita milih anu karena bikin terjadi. Bentar. Terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Diam, eh. Eh, jangan. Kalau batu Lombok terus, jari lele. Harus ini jari. Sampai jaran eno langsung gering. Dia nak kuat lalu. Oke ya.